'Yn ni'n aml yn gweud yn ystod yr wythnos bod da ni y seddau gorau yn y sioe. A mae hynny yn sicr bore yma wrth i ni edrych ar ganol y prif gylch. Dyma lle fydd cartre yr adran dy am heddi, y Cobiau Cymreig. Ar hyn o bryd, dosbarth cynta dydd Mercher yw'r dosbarth ar gyfer y Caseg Wag neu'r adfeirch 4 i 7 mlwydd oed. Wedi dechrau ac yn beirniadu yr adran yma fel ddo Mr Geraint Davies o Gwm Gwili, Brydfa'r Hyd Ddu yn Sir Gyfyrddin. Gath ei ddornod prysur iawn meddo a mi fydd heddi yn sicr yn codi stêm. Rob Jones yn gwmni fi ac yn edrych ar y cystadlu. Ac odi, mae'n mynd i fod yn ddornod mowr iawn i Geraint heddi. Diwrnod mwyaf yn ei fywyd wedyn ni. Wrth gwrs fe welwn ni brif bencampwriaeth yr adran dy. Rhaid gweud wrth gwrs dyna'r dosbarth gorau, yr hanner awr neu'r awr gorau yn ei bywydau nhw. Ond ie, y prynhawn yma fe fydd Geraint Davies yn goffod dewis y gorau o'r Cobiau Cymreig. Geraint i dechrau Brydfa'r Hyd Ddu yn 1979 pan briododd e a Mandy. Ac wedi beirniadu a chystadlu gymaint ers hynny. Ac mae yn beth teuluol gyda'r plant Rhys a Catrin, hefyd yn rhan o'r byd ceffylau. Felly o'n blaenau ni fan hyn, Tysilio Branwen yn eiddo i Anna Chaplin a Ross Keys, allan o'r march Brynitho New Image a'r gaseg Casgob Lili. Enwog iawn fan ni. O, ma nhw, ie. Dosbarthu da to, mae'n rhwydd i weid ni, ond fel ni wedi trafod yn barod blwyddyn hyn, yn flwyddyn dda yn y brif gylch yma. Geraint Davies, wrth gwrs, wedi cael diwrnod ddo yn canolbwyntio ar yr Cobiau Cymreig ifanc. Ar diwedd y dydd, y gorau o'r ceffylau ifanc bydd Fronarth Brenhines yr ail, wy'n credu, i Taylor Jones. Brydfa Fronarth, geffyl D, pert iawn. 19 yn y dosbarth yma bore yma, ac yn olygfa gryf iawn. Felly, o edrych ar Geraint, beth welon ni ddo, ac yr hyn sy'n o'i flaen heddi, beirniadu y Caseg Wag a'r adfeirch, y ddoi yn rhannu'r dosbarth, a'r oedran mae hefyd 4 i 7 mlwydd oed. Am barin weddau fydd Geraint i'w hilo? Anodd i fi weid i wedi gwir, weles i ddim lot o fe ddo, ond mae yna batrwm i gael, mae'n anodd i roi mewn, mewn i eiriau mewn ffordd. Tria, cer amdani. Eto, rhywbeth sydd... mae eisiau corff i ty bach o waith, fi'n credu. Mae'n ambell, mae'r Cobiau yn gallu bod yn eitha, pwt eitha tin ag yn ddyr, ond mae Geraint yn edrych am rhywbeth sydd at yma bach o hyd. A symud, wrth gwrs, yn holl bwysig. Mae'r adrannau Cymraeg i gyd. Mae pawb yn cofio y Cobyn Cymraeg am ei symudiad, wrth gwrs. Asgwrn, coesau da, fi'n gweld mae'n edrych ar y coesau tipyn bach, trwy beirniadu fel ni'n gweld fan hyn. O'n i'n gweld, so ni'n gallu gweld i wyneb, mae'n edrych lawr y gos, edrych ar y carned, yn sicr bod e'n edrych am trad da. A'r symudiad bod dim yr disio, Ie, fel ni'n gweld fan hyn, mae bob un yn cael dy mas diflan iddo fe, a fe gewn nhw gerdded wrtho fe, troi fel ni'n gweld fan hyn, ac a mynd am drot nôl at y beirniad, fel bod ydych gweld bod y coesau'n symud yn straight yn syth, bod dim byd yn mynd i daro mewn i gilydd. Achos eto, bob geffyl, dyle fe wneud jobyn bach o waith, a os ydy'r coesau ddim yn syth, maen nhw'n ei achosi bach o los iddi gilydd. Na ni rhisiaeth Max Kirsty yn eiddo i Beth Hill. Allan o'r march, Llanlligan Mike Slad a'r gaseg Trafais Elen. 18 yn y dosbarth yma. Ac yno yn pwyso a mesur mae'r beirniad, sef Geraint Davies. Mae'n olygfa hyfryd o'n blaenau ni fan hyn. Yn y canol
I ni mwynhau yr adran dy, y Cobiau Cymreig, a mae'n bleser gweld bod yr het i ffwrdd. Geraint Davies, y beirniad o Brydfa'r Hyd Ddu, wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma i'r Caseg Wag a'r adfeirch rhwng 4 a 7 mlwydd oed. A ni wedi cael dewis, Dio Sophie Rose. Yw yr nillydd y dosbarth hyn i Lee a Howard Allen wedi magu. Yr Caseg Wag wedi ni yw a henw Sophie Rose wrth y march Trevalian Valiant ag allan o Dio the Goddess. A Trevalian yn frydfa enwog iawn i gyn ni'n clywed gyment amdanyn nhw. O, dyn llwyddiannus iawn yn y brif gylch hyn dros y blynydde. A pleser gweld y gwad yn dod trwyddo. Anna sy'n gyffroes pan ti'n gweld y gwahanol brydfeydd sydd yn cefnogi rheini sydd yn dod i'r sioe. Mae sawl person yn gallu bod yn rhwm a un ceffyl. O, ie, wrth gwrs, a bydd perchynog y march yn excited mawr tu fas. Odi, dim ond y ceffyl sy'n ennill, mae dy wad i'n ennill fyd. Ie, so ni feddwl taw Lee Allen sydd yn arwen, wi ddim yn siŵr, ond Lee yn disgwyl digon calm a bod i popeth yn diwedus, dwi ddim yn i weld yn excited mawr. Mae'n cadw ei gyd. O, ma fe. Yn fewnol. Ar ddwrnod yn mynd i fynd yn hir, so wyll bod e fel yna. Ydy, eisiau cadw'r egni. Ie. So, Dio Sophie Rose. Ennill y dosbarth cynta o'r ail ddwrnod yn berniadu'r adran dy Caseg Wag neu adfarch 4 a 7 o bod. A gwych gweld y tywyswyr yn dod nôl yn aml iawn. Sawl un ohonyn nhw yn cael diwrnodau prysur iawn fel rhai sy'n arwen, achos na gyrfa lot fawr ohonyn nhw hefyd yn dyfe. Odi, mae'r maes hyn eitha caled i ddangos mewn llaw arno, achos ambell i fel tyle bach i gael yma. Wyt ti ddim ar y fflat trwy dydd am sut i rhedeg nôl ymlaen y stable, mae fe'n waith caled i'r dynion a'r merched yma. Gair bach rhwng y beirniad Geraint Davies a'r enillydd. Sgwn i beth sy'n cael ei drafod. Dim gormod fel beirniad, wyt ti'n goffod digon ofalus beth wyt ti'n gofyn a beth wyt ti'n gweud. O chwarae teg gair o longyfarchiadau siŵr o fod. Ie, wir. Put your hands together, ladies and gentlemen. Show your appreciation for this wonderful class of Barren Mare Cobiau. Ie, uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i rhedeg o flan yr eisteddle fan hyn. Nychu olygfa hardd. Llongyfarchiadau gwresog i Dio Sophie Rose yn ennill y Caseg Wag 4 i 7 mlwydd oed gyda'r Cobiau Cymreig. 1035 in 5th, 1025 and in 6th, 1031.